Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv-awr, nymq-mr khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur kakhof nya-eu garkawv, yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq ni jawrmaeq naeq ma, jamaeq naeq ma. Garkawv heu-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav, mqtav nae ceuq gale-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yanya taef-a. Teu uqtaf, kakhof-eu jeq saflar yir daef-eu jeq hawr-eu, mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer naeq-aer Miqyaer-euq maeqshi-anr yajawr ni narhaq geufluf-eu deuq yanya taef-a de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khawf Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiqkhaeq narhaq sher. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Nymq-mr yagaq-eu dawqkawq heudeuq-aq, heulof-aer mae. Daqcoer orcoer dzaeqlarni aqjox-aer yamr-eu ta laer mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, or dzeur nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr ghaqler-eu jeq navmaqtser muiq-awr, meuq meuq lan-aer deuvghaq-eu navmaqtser, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu ghaq muiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daqcoer orcoer nga laq laer tser mr-eu oeq jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, banqgha lar-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeq-eu lof-aer maqlar-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maqsar marsar-aer ghae-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yadawq yalof-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daqcoer orcoer ni yamr-eu oeq jeq jav mae. Yawbae jeq-aq, hawkhaeq yawshuif-anr nae haw-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq hawdov-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawq-euq ghoer-eu gaq-eu duqcir bi ka naq-ir-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar tafler-eu garkawv heu deuq tiqjeq sar-ir tiqjeq-anr dzawgeuf-awq. Daqcoer orcoer nga laq laer tser mr-eu oeq jeq lafkhoer yawbae jeq heulof-aer mae. Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 13 14, banqgha lar-eu jeq mae. Yeqsur nae zaqdeuq-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq bi sharnaeq-eu laer, aqcawq ghawqmya ghaq yawqha-euq zaq-anr Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Zaqlanr deuq yamawr ngae, zaq sheuqlaf-euq aqda aqma deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur yamawr ngae, zaqdeuq ngar jawrgar bilar-awq. Aqyawfmaf-anr taq lavcoeq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer ghae-eu deuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf mae laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqlanr deuq-aq, Yeqsur guiqlanq dawqmaeq gar noeqkeuv-awr Yeqsur-anr maqbi banqgha laer noeq-awr, zaq euqlaf-euq aqda aqma deuq-anr zaq euq euq-aer larlar-aer, aqjeq ghae-eu Yeqsur guiqlanq dawqmaeq gar lavcoeq lavbanq lar te laer daeq-eu mae. Aqda aqma deuq noeq-eu-aq, Yeqsur nae yawqha-euq zaqdeuq-anr aqlaf bi bafdav-awr, guiqlanq bibif-eu, guiqlanq biya-eu laer noeqtmq-awr sheuqlaf-eu mae. Yeqsur khawf, aqma aqda deuq noeqtmq-eu lof-aer sheuqlaf-eu zaqdeuq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-awr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqtaq-eu lof-aer maqlar-eu jeq-aq, Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 40 lafkhoer boftaq-euq, Maqta, Maqli, Laqyaqlur aqsmq maernmr-euq irkanr, Yeqsur zaqlanr deuq sheuq-awr guiqlanq dawq maeqler ngae, yawqha-euq nymr-anr daqyan lar-euq mirnae, jar yawkuir kuir laer bidzaq mawf-eu mirnae, Maqta ghaq dzaqdzaq dawrdawr ghawqmya jeq lavsav lavsav-aer aqyawf taef-aer maqmr baeq coer-aer khanq yanlar taq-awr, Yeqsur jawrgar dovle-awr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq maernmr teughaq ngaq-anr tiqjeq-iq maqcawba naeqlaf ni, ngaq-anr taef-aer bimr naeqlaf-euq mae. Ngaq-anr cawba-ir-awq laer nawr aqyawf-anr tiqpov khaer-iq sher laer Maqta Yeqsur-anr aernaeq-euq mae. Yeqsur Maqta-anr aqjeq laer aernaeq-eu ta. Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq ghawqmya jeq-anr khanqlanr luf-eu nga. Aerkhawf, tiqjeq taef-aer loq-eu mae. Ngar nawq-anr aernaeq nya. Maqli-aq, yawmuiq jeq-anr tsergeuf-eu mae. Khoerjeq-anr aqcawq maqlu dov geuf nya-a laer, Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Jarlif garkawv heu-anr haw-awr dzawgeuf duq jav mae. Maqta-euq nuinoeq tiqjeq, Maqli-euq nuinoeq tiqjeq mae. Maqta-aq, yawqha-euq nymr-anr daqyan lar-euq mirnae, maqbi dzaqkuir dawrkuir ni bi ghof-ir nar, ya shafdawr gar noeqkeuv-euq mae. Maqli-aq, yawqha-euq nymr-anr saqlaq deuq yawqjawr navluf lar-eu maqngeur-a. Dzaqdzaq dawrdawr lavsav dzaq-eu aryamq-aq jav ganq mae. Guiqlanq dawqmaeq-eu gar narhaq-eu aryamq yawqjawr navluf ya-eu maqngeur-a laer noeq-awr, tiqjeq maqsar noeq ni Yeqsur-euq dawqpae nuir-awr, Yeqsur maeq gar tsov gar narhaq luf-eu mae. Aerkhawf, Maqta-aq, Yeqsur maeq gar maqnar hageuf ni, jarlavsav gar taef-aer noeq-awr, noeqtsov taq-awr, khanqlanr lanr-aer aqyawf-euq maernmr aqyawf-anr maqcawba le ni, aqyawf taef-aer bimr laf nga laer nuima paer-eu mae. Teumirnae Yeqsur aqyawf-anr aernaeq mawf-eu, Nawr khawf Maqli lof-aer aryamq bir nar, muiqdui dui mae. Nawqnae narhaq geuf-awr ya-euq jeq-aq, arpoeq khavdui dui mae. Teujeq-anr aqcawq-aq, maqluv dov geuf nya-a laer, Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni Kalizaq tiqdeuq na, teulof-aer dur-eu jawr mae. Iqnan-aq, jawrnan mirnae tiqgar-iq maqir, uqduq tanqnymr-anr khawf maqle ni, jar yawkuir kuir laer jaq-eu gharduq taef-aer sharnoeq-awr, aqcawq uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharler-awr, saqlaq maeq gar narhaq ler khawf, jaq-eu gharduq taef-aer sharnoeq-awr aryamq bijir nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Jaq-eu khoerbyawr arnavni jaqkuir khawf, mqcif le ngae par maeqlar-eu mae. Teumirnae gardanr maqtsoeq-a. Miqyaer dawqkawq saqlaq maeqnaeq gar, Maqli lof-aer narhaq anrtaq-eu tsawrhaq yawqha tiqyir yirlan-aer muiq-awr daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daqcoer orcoer nga laq laer caer mr-eu oeq jeq lafkhoer smr jeq tiqjeq heulof-aer mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 11 lafkhoer-eu, Morseq hawr-eu Aqloq aqyawfnyaf nmr, Irsaqleqlav tsawrhaq armaf armur dawqtawvluf-anr khaqlo khoersiq maeqshi kuruiq-awr aernaeq-eu, Puiq-eu tsawrhaq deuq-or, ngar nawmaf-euq gharduq khaqlo heusiq-anr nae ircuf yabi yaerdov le ta lor laer Morseq aer-awr nae, gawqyoeq cawqja-awr khaqlo khoersiq-anr nyiq laf juif ghae-euq mae. Morseq nae juif ghae-eu naeq-aer, khaqlo khoersiq-anr nae ircuf lawrgawv yaerdov le-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr-eu jeqzaq deuq khawf tiqdaev yadawr daef-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq hawr-eu Aqloq aqyawfnyaf nmr maqor coer-a. Miqyaer nae aernaeq-eu dawq-anr maqnar hageuf-aer, nuima paer-eu lafkhoer mrlaeq-euq mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Khaqlo-anr taqdiq, dawq taef-aer bifnaeq lawq laer aernaeq-eu khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfnyaf nmr-anr taef-aer yawqnan navluf buf buf buf-aer, togar taef-aer yagaq luf-eu mirnae aqmyanluf ircuf-eu garkawv dawqghof dov gar taef-aer yagaq-eu mirnae, Morseq maqsar marsar-aer pyeuflar-awr, nuima maqsar-eu mirnae, khaqlo khoersiq-anr diq-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq aqnyaf nmr-anr nuima maqsar-aer aer-eu, Nawnyaf-aq, ngaq-anr jan-eu maqbyan maqlof-eu lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq heumyavni ghae-eu maeqshi, ngaq-euq muiq-eu shawr-eu baoq-anr yawzeu maqbaw mirnae, ngaq nae tsawrhaq heudeuq-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq lafkhoer, nawr aqyawfmaf-anr maqpar yasheuq ur ghae mae laer, Miqyaer Morseq Aqloq aqnyaf maernmr-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, daqcoer orcoer ngar laq laer tser mr hawngae, Morseq khawf arcuiv-anr nae maqdaq coer-aer mrlaeq-euq mirnae, aqyawf nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Kaqnaq mirkhanq-anr bisheuq urle-eu laer noeqtaq-euq khawf, aqyawf maqaer, aqyawf naeq-aer dovlar-euq deuq maqaer, dawqtawvluf bawrtsanq lafkhoer yashir byovjir-eu mae. Bawrtsanq-anr jawr ngae, daefle-euq oeqpaq oeqlaeq deuq taef-aer ya ur keuvler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tserpov-anr tiqpov taef-aer maqor coer-euq khawf, heugar laeq-ir-eu mirnae, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq muiq-eu shawr-eu baoq-anr yawzeu maqbaw ni, tsawrhaq heumyavni ghae-eu maeqshi mr-euq mae laer aernaeq-eu mae. Khaqlo-anr dawq bif-awq. Dawq bif-eu taef khawf yoerle mae laer aernaeq-eu khawf, aqyawf-euq gawqyoeq nae nyiq laf juif ghae-euq mae. Aerkhawf, ircuf yoerdov le-euq mae. Daqcoer orcoer nga laq laer caer mr-eu oeq jeq arsaq saq-eu jeq, yadawq yalof-eu, muiq-eu arnan aryamq-anr dawqkeuv-eu, lofkeuv-eu heulof-aer mae. Yawrbav yawhuiq 14 yawnyir 14 lafkhoer, Yawrbav nae aertaq-euq tsawrhaqzaq shirdzeur shaw nar, pardaef lar nya ta lor. Aerkhawf, muiq-eu arnan aryamq-anr ngar dawqkeuv ma. Shaq-eu yanq-eu arnan aryamq heudeuq dzeur-ir ngae keuvni dawq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu jeqdaq baebae-eu nan-anr nae, daqshaq shaq-eu nan-anr keuvni daqcoer orcoer-eu mirnae, guiqlanq nyiq bymr bifkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, Yawrbav daqcoer orcoer-eu jeq-anr ghaqler-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-anr ardanq bae ngae navmaqtser arsaq saq ngae guiqlanq bif myaq dzaeq-awr, khoertaf nar, 140 khof parbi daeflef-awr, oeqpaq oeqma deuq uqtaf oeqlaeq deuq-anr khawf mawryaf-awr mawqdui dui lar-awr yijir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daqcoer orcoer ni yamr-eu oeq jeq jav siq. Aqjox-aer yamr ta. Hawkhaeq yawshuif-anr nae haw. Dawqdaq yawhuiq 19 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, nuima-anr noeq-eu tsawrhaq nuipaer lafnyir maqbi mawr-aer, iqdaeq iqcaer or dzeur-eu jeq-aq, aqyawf-euq khanqsaer mae laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq yaqsiq tsawrganr-aq, aqyawf-anr bi daqcoer bi or coer-awr daqdzeur or dzeur-eu-aq, aqyawf-euq khanqsaer mae. Yaqsiq tsawrganr-aq, or-eu arbawr-euq dawqpaeq pyeuf-awr, or-eu arsiq-aq khanqsaer mae. Dawqdaq yawhuiq 20 yawnyir 24, tsawrhaqzaq-euq kuirtof Sanqpaq Miqyaer-euq laf-anr jav-awr, yawf-ir garma siq-eu aqsur jawr ta. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr kuirtof biciq-eu ghaq mae. Dawqdaq yawhuiq 14 yawnyir 29, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq or dzeur nya-awr, nuima yawshuif deuq-aq, yawqha-euq yawlaeq panmaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daqcoer or coer ni yamr-eu oeq jeq lafkhoer nyiq jeq tiqjeq-aq, uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq khawdov-awq. Dawqdaq yawhuiq 14 yawnyir 30, nuisar of-eu jeq jawrshar bidov-awr, myavnav-eu jeq-aq, shaqyoeq bipeuq ir-eu nargawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawfmaf-euq bawqtov khoer-anr mqtav dzoeqdzaq nuirmanq jiq-eu Sanqpaq Miqyaer uiyoer-eu mae. Nuima yawshar-aq, yawmuiq-eu javghaq pyeuf-awr, nuima cawv-eu-aq, shaqyoeq buf ir-eu nargawr mae. Shaqyanq keuvle ngae, shaqyanq-anr hawmawr nya-eu tsawrhaq, uir-eu jeq maqjav-eu maqbaw-a. Daqcoer or coer nyani yamr-eu oeq jeq lafkhoer smr jeq tiqjeq-aq, nawq-euq ghoer-eu gaq-eu duqcir bi ka naq ir-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 4, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr myav maqnav maqjanr ghae huiqmawf manrmawf-eu nuima maqanr, yaeqbawq saerlu-aer maqjanr yawqha-euq nuikhanr maqpov, nuima maqpaer, aqcawq-anr iqbax maqtaq, maqtsaq maqdawr jeq-anr laqkhaq maqcaer, yawtsaq yawdawr jeq-anr taef-aer laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr kamq coer, dawqtawvluf-anr jan coer, dawqtawvluf-anr noeqtmq coer, dawqtawvluf-anr or coer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, tiqjawr-iq maqpiq maqbyov ir-a. Teumirnae, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, tiq ghaq tirghaq ghoer ghoer gaq gaq-aer yawdaef daef-awq. Aqmyanluf yawqha-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daqcoer or coer ni yamr-eu oeq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq. Jaceuq-eu yawhuiq 37 yawnyir 7, nawr nuima ghawqmanrni taq-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr dawqtawq-awq. Aqcawq daefdzaq gar taqnoeq shaq. Yawhaiq jeq mr gar myav taq nav. Nuima paer-eu jeq biqdzae-awr, nuima huiq-eu jeq lavbyov-awr, khanqlanr-eu jeq taqpar bi anr. Nawq-anr lavshaq-eu jeq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ciqcurni jawr-awr, or-eu lafkhoer aqyawf-anr dawq-awq. Aqdui kakhof-eu jeq yanya ni, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur orluf mae laer siq-awq laer, 2 Petruv yawhuiq 3 yawnyir 15-eu lafkhoer boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr khawf ngae, Noraq, Aqbyaqhaq, Morseq, zaqlanr deuq heudeuq dawqtawvluf or or-aer dawq-awr guiqlanq ya-euq mae. Noraq aqjox-aer dawqtaq laer aernar, Miqyaer Noraq-anr aernaeq-eu, Nawr paeqyaq buq-ir nyani sar baoq ma janr laer aernaeq-awr, Noraq 120 khof keuvni sar baoq ma janr janr-aer, aqcawq Miqyaer-anr siqnya larni dawqtawq-eu mae. Aerkhawf, 120 khof byanlar khawf, Miqyaer-anr pov-eu tiq ghaq-iq maqjawr mirnae, Noraq paeqyaq yaef ghaq taef-aer sar baoq ma-anr urler-awr, mirtsaq khoertav doeni jawr-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqdzeur-ir ni ircuf nae danqsaeq byovjir-euq mae. Noraq khoertaf nar, ghawqmya khof par daef-eu mae. Aqbyaqhaq khawf, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr, aqgeu gar aqgeu paw yajawr-ir-eu laer maqsiq nya khawf, aqyawf ir ngae tiqjawr, Miqyaer bijawr-ir mawf-eu mirkhanq-anr jawrkeuv-ir-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu aqda yawdzanr bipyeuf lar ma. Teuuqtaf, ngar nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq tsawrca yawqjeuq yawqca navluf-anr guiqlanq yawdzanr bif ma laer, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer Aqbyaqhaq narhaq geuf-eu mirnae, Aqbyaqhaq tsawrjeuq yawqjeuq navluf, tsawrca yawqca navluf-eu aqda yawdzanr pyeuflar-awr, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghoe-awr tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Daqcoer ovcoer dzaeqlarni aqjox-aer yamr taq. Or dzeur nya-eu jeq mae. Or dzeur nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr ghaqler nya-eu jeq navmaqtser yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu muiqdzaeq mae laer taqngaer de. Daqcoer ovcoer nga laq laer tser mr-eu armyav jeq jav taq. Ghawqmya jeq jav taef-a. Aerkhawf, ngar heugar oeq jeq aertaq-euq ma. Banqgha lar-eu tiqjeq, noeq-eu lof-aer maqlar-eu tiqjeq mae. Maqsar marsar-aer ghae-eu tiqjeq mae. Yadawq yalof-eu tiqjeq mae. Daqcoer ovcoer nyani yamr-eu khawf, oeq jeq jav mae. Hawkhaeq yawshuif uiyoer lar paq-aer, nawq-euq ghoer-eu gaq-euq duqcir bi naq-ir. Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-awq. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr yawdzanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni. Ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq gaqluf mae. Gar-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv paqlaq-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.